nintete n'abaremi bare na abandi na oyomo otwa moseri akabere vice chairman kera achete agatosoera Nyamira buna yani twatumire society bobe estima ya Mabariri naende anga comment estima ya Nyakenimo kwa sababu stima nchiarengo stima yarenge Nyakenimo yarenge legal. So we took a step estima yebe legal kero twaenda bosungu twarenga abantu bane nere karo tukamagota ng'aki estima ya Nyakenimo ebekire enchera ebekire naye nere bwente gusia tiga twakane na Mabariri nebwate obokong'u ogodrop twekwerende gochia ase meter box akabeka bakachisei kerabeka chisei mutwesara nabwate bakachibesa twakanete Kenya Power nochire kero twachiete ase obobisa Nyamira mbaboretie mutwesara akaba chibesa twakanete Kenya Power bono obwongosi botakire eyaka obwongosi botakire eyaka mbori bogoteba iga ng'a muntu ondete bwenti korusiko ekiana bwabanyeshi within noyo ogokwana tarwete yaka oyo twasereti iga arwete ekenyoro kia obogima bacho bono ase eng'encho twamosereti ounganire naboro bono this is the fight which is there. Samarieto Yaro James ndigonde omogachi bweyaka cooperative society rero ni rituko riarenge rinene ria baremi barite gosomerwa naki bakorete omwaka 2024-2025 twapuripeira mang'ana aya komera abaremi tukabeke notice muna abaremi bakona kopima na babairo chebekire ng'a rero ni rituko riarenge ria omokutano monene basomerwe ebiashara biabo twachicha mapema abo bisa mbarenga okorwa union abo bisa kore ministry ya cooperative omauditor no arenge security no yarenge yare kongoswe no deputy OCS Nyamusi mokutano ochaka 2:30 kiagera barimi go barenga abange registration yateki muda kidogo bateba kulingana ne sheria abarimi baisanire omokutano tigochake twachaka omokutano namasabo chairman yokoreta introduction ya kamati yaye ogenda ase chiagenda straight nabageni bakora introduction ogenda ase chiagenda ochakere ya agenda ya budget Madam Emily oyasoma very clear abarimi bategererete ba propose kera kora na go second ekero twaswa asoma auditor soma tiria gokora lakini abantu mbaiguna kiasomire riria barenge proposal ne second ya chire bosiaria nario yo minto okabeire omo vice chair former Thomas Oginda obie kamati ya imbicheti rituko rero na riarenge general meeting yare kwa mwa gose igakogenda misi gose nkoire narenge ocha ne timu egwaka eriogi na soka siko oreta rabusha kiagera gachaka gafura igo oreta rabusha so mukutano yagera commissioner no arenge bata na bono gochu mukutano tigoerere igase eng'encho ya security amasabo tigakorwe amasaba akorwa into bono kuringana na into mukutano noera egase na bekogenderera cooperative society na kimogende to buri general oboremi obo togenderete buya ekiagera omwaka oria kero twa on short season igo twa Mabariri nero yatanganete kanyora 109 per kilo ikabwatiwa na Nyakenimo 106 nechitongero nchire igoro na eyake gacha 105 tukari chibesa echo tugakora igo museso turengo na iga bonekero chikaguchiacha long season chikaguchiaka nchachi kuma bwangu ikiara chiari kuomi gwake chiabikwe ebitontombero yandi chama kura ni guchacha go kubeku chiumi bono chikaende echiro ekere echire ya ekwende ya ikire rigori bono yari affected bakanyora 68 some cents na Mabariri bakanyora 78 Nyakenimo gatangana na 80.
Weke maji ya Kiswahili.